Job a lian 31. Job in ama ginatna lak. Lunggulhna tawh nungak khatpeuh ka et ngei loh nading kiciamna ka bawl khin hi. Vanglian Pasian in eite bang hong cih a, mihingte gamtatna bangci thuk kik ahi hiam? A man loin a gamtate tungah siatna le gimna a tungsak hi. Pasian in ka gamtatna khempeuh thei a, ka kalsuanna khempeuh a hong mu hi. Ka gitloh gamtat ngei lohna, kuamah ka khem ngei het lohna, ka gamtat hoihna thute ah ka kiciam ngam hi. Pasian in tawikhaina manah hong tawikhai hen. Ka pauban het lohna hong mu ding hi. Lampi man panin ka pial a, siatna lam ka zuih a, ka khut tungah mawhna a bantak leh ka khawhsa ante midangte neksuak henla, ka an neih khempeuh maimang ta hen. Ka vengte zi zawlmitin a kong gei-ah ngakin ka buktak leh ka it ka zi in midangte an suksak henla, midangte angah lum ta hen. Tua bang mawhna pen a siahuai hi a, sihna a thuak ding ahi hi. Ka neih khempeuh a kangtum thei meihusia tawh a kibang ahi hi. Ka nasemte khat peuhpeuh kei tungah hong phun ciangin ama thu ngai-in limtakin ka bawl hi. Tua ci kei leng Pasian mai mu ngam ding ka hi hiam? Keima thu a khen dingin Pasian hong pai ciangin bang gen mawk ding ka hi hiam? Kei a hong piangsak Pasian mah in keima nasemte zong a piangsak ahi hi. Mizawngte ka huh ding ka mangngilh ngei kei a, meigong numeite ka guaksuaksak ngei kei hi. Keimah in an ne napi-in tagahte a gilkialin ka koihkhong ngei kei hi. Ka khang tawntungin tua bangte ka en tawntung hi. Mi a cimawh, puansilh ding a lei zo lo, a zawng lua ka muh ciangin ka tuukhon panin ka ngah tumul puan kibawl ka pia hi. Amah in zong a lungsim neih khempeuh tawh kei a hong phat hi. Zum thukhenna ah zo na ning cih ngaihsutna tawh tagah khatpeuh ka khemtak leh ka khutte buisum henla, ka liangbul panin kilongkhia ta hen. Pasian gimpiak ding kihta ka hih manin tua bang peuhmah ka gamta ngei kei ding hi. Leitung hauhna muan le suanin ka nei ngei kei a, ka hauhna zong ka kisaktheihpih ngei kei hi. A tang mahmah ni ahi a, a hoih mahmah kha ahi zongin cikmahin ka bia ngei kei hi. Tuate pahtawina le zahtakna limin ka khutlapna tawh cikmah hunin ka khial ngei het kei hi. Tua bang mawhna in sihna a thuak ding hi a, tua bang mawhna pen vanglian Pasian nialna ahi hi. Ka galten gim a thuak teh ka kipak ngei kei a, haksatna a tuah uh teh ka lungdam ngei kei hi. A sih ding uh deihna tawh ka samsia ngei kei hi. Zin le lengte limtakin ka do tawntungna thu ka na a hong sepsak mi khempeuh in a thei uh hi. Khualzin mi khempeuh ka innah ka tungsak tawntung a, kongzing lakah amaute ka lumsak ngei kei hi. Midangte in a mawhnate uh pulak loin imcip uh a, ahi hangin keima mawhna cikmahin ka im ngei kei hi. Midangte hong kampau ding kihtakin ka nei ngei kei hi. Amau hong simmawh ding ka kihtakna hangin pau loin ka om ngei kei a, ka bucip ngei kei hi. Ka thugente kuamah in na ngai lo ding ahi hiam? Ka gen thu khempeuh man hi, ci-in ka kiciam hi. Vanglian Pasian in kei hong dawng ta hen. Ka langte in kei hong mawhsakna thute ka tawi theih dingin lai sungah a kigelh hileh, tua mawhsaknate kiselhna tawh ka angah ka ok ding a, mi khempeuh in a muh dingin ka sangsak ding hi. Ka gamtatna khempeuh Pasian kiangah ka gen ding a, ama muhna ah lungdamin kihihsakna tawh ka om ding hi. Ka khawh leitang ka guk ahi a, a nei taktak pa tung pan ka suh ahih leh, tua leitanga piang ante ka nek a, tua lo a khote a puksi-in ka omsak tak leh, tua lo sungah mangbuh le mangbuh hamtangin kiak le lingpo ta hen, a ci hi. Job thugente bei ta hi.